Mutharika agwirizana ndi maiko madzulo abwino alero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayu Savita Wilima, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi maiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linakhala lodzilamulira palokha. Ndipo matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana ali ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi maiko onse pa dziko lapansi pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Mchikalata chomwe atulutsa, President Mutharika ndi mayi wa dziko linoyu ati chilengedwe chokongola cha dziko lathu lino chachititsa kuti tsikuli likhale lofunikira kwambiri, choncho nkofunikira kugwirana manja ndi maiko onse pa dziko lapansi pokondwerera tsikuli. Malinga ndi President Mutharika, mutu wa chaka chino omwe ukulimbikitsa anthu mdziko muno kusamalira chilengedwe komanso kulimbana ndi kusintha kwa nyengo ukugwirizana kwa thunthu ndi zomwe adalamula President Mutharika pa 1 March chaka chino, pomwe anapempha anthu mdziko muno kuti azisamala malo awo onse okhala. President Mutharika anatinso kusamalira chilengedwe sikumangothandiza polimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo kokha, komanso kumathandiza kusunga chilengedwe kuti Malawi akhale malo abwino okopa alendo pa dziko lonse. Lipoti lomwe dziko la Malawi lakhazikitsa lofotokoza momwe zachilengedwe zilili lasonyeza kuti kuonongeka kwa zachilengedwe kukuyika pa chiopsezo chuma cha dziko lino, kukolezera vuto la njala, umphawi komanso kulephera kwa dziko lino kupirira kuzotsatira za kusintha kwa nyengo. Lipoti ili alikhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe dziko lino limakondwereranso tsiku lokumbukira chilengedwe. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Lipoti lowunika momwe zachilengedwe zilili mdziko muno laonetsa kuti gawo lalikulu kwambiri la nthaka ya mdziko muno laguga, ndipo lati dziko lino likuononga mitengo pa mtunda wa mahekta 250,000 chaka chilichonse. Lipoti ili lafotokozanso kuti kupezeka kwa madzi kwachepa kwambiri mdziko muno, ndipo zipangizo 40 mwa 100 zilizonse zopereka madzi mdziko muno sizikugwira ntchito. Kuonjezerapo, lipoti ili lati mabanja 96 mwa 100 aliwonse amagwiritsa ntchito mphamvu zochokera kuchilengedwe. Apa lipoti lilafotokoza kuti izi zikuchitika chifukwa cha kuchulukana kwa anthu komanso kudalira chilengedwe m'magawo ambiri mwa zina. Mawu ake atakhazikitsa lipoti ili, nduna yoona za chilengedwe a Patricia Wiskesi ati zomwe lipoti lilafotokoza nzokhumudwitsa, koma boma lichita chothekera kukonza vutoli. Tikuzindikira tsopano kuti nkhani za chilengedwe ni nkhani zonena kuti zimakhudzaso anzathu a local government, zikukhudzaso anzathu a health komanso ngakhale a finance, kotero kuti maministry angapo amene watikhale tikukhala pansi ndikubwera ndi strategy imodzi yoti tithandize kusintha zinthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la UN kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, ati kuonongeka kwa chilengedwe kwakhudza zachuma komanso umoyo wa anthu, ndipo nkofunika kuti dziko lino litsatire zomwe lipoti lilanena, poti ati tsogolo la chuma cha dziko lino likudalira momwe chilengedwe chikhalire. Ndipo wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi, Ranveig Rajendra, ati mpofunika kuti dziko lino liyike ndalama zokwanira pa ntchito yobwenzera chilengedwe, ndipo ati Norway ipitiriza kuthandiza Malawi pa ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations Environmental Program, a Cecilia Ayipira, ati mpofunika kuti boma liyike chidwi ndipo anthu atengepo gawo pogwiritsa ntchito zomwe lipoti lilanena kuti zinthu zisinthe. Tiyeni tionetsetse kuti lipoti limene lisangokhala ripoti, koma tipange action. Tionetsetse kuti chuma chathu chonse chimachokera ku nthaka, ifenso chuma chathu pa mabudget chiloweso muti mu nthakamo.
ndipo m'mawu ake opampando wa bungwe la mepa ayanira Mtupanyama ati ripoti laonetsa momwe zinthu zayipira ndipo ati pakufunika kuchitapo kanthu mwamsanga. Amtupanyama ati izi nzofunika kwambiri kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Pambuyo pake aliyense akuoneka kuti azunzika. Takhala tikukhala ndi madisaster osiyana-siyana amene akuliwononga dziko la Malawi lino. Ndalama zambiri zomwe apita ku madisaster chifukwa choti sitikusamala chilengedwe chathu. So ripoti iyi siya unduna wa zachilengedwe yokha, ndi unduna wina uliwonse Malawi muno. Akatswiri za sayansi 64 aku Malawi kuno ndiomwe agwira ntchitoyi ndi upangiri ochokera ku UNEP komanso Grid Arenda ndi thandizo la ndalama lochokera ku boma la Norway. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino m'madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linakhala lodzilamulira palokha. Nduna ya mundunawu a George Chaponda anena izi ku Lilongwe pomwe dziko la America limakondwerera zaka 250 za ufulu. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Achaponda ati mwazina dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino m'magawo a zaumoyo maka pa ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS komanso kuthandiza pa ntchito yopereka chakudya ndi maphunziro. Ngakhale zili mchomwechi, Achaponda ati kusintha kwa ndondomeko yopezera kalata yopitira ku dziko la America zakhudza Amalawi ambiri ofuna kukapeza thandizo la zaumoyo ndi maphunziro mwazina. Ndunayi ati dziko lino likudziwanso kuti dziko lililonse kuphatikizapo dziko la America lili ndi ufulu wa momwe angagwirire ntchito zolowa ndi kutuluka mdzikolo. Tsopano tilinso odakwa kuti tsopano America akhala kutithandiza zimene zinthawi yonse. Tsopano lero abweresanso nkhani ya mabizinesi. Anthu kuti apeze visa masiku ano nzovuta ati kuti kupita ku America. Komanso anena posachedwa pakuti aseka ma office consular kuno tinali kupeza visa kuchoka konkulu. Koma tsopano akuti aseka kuno ni maiko ena ndiye kuti anthu azipeza chovuta kapena tizipita ku Botswana kapena ku Namibia kwati kuti. Komanso maprogramu ena amene tinali kulandira ife kale yachi ngati amati compact 2 zasidwa. Ndiye tikuwapempha kuti inu mwatichitira zinthu zabwino. Koma tsopano tikukuyamikani tayang'ananinso apa kuti mutithandize ife kuti tiziyendera limodzi ngati friends. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofesi ya kazembe wa dziko la America a Jonathan Fisher ati mwazina dziko la America lipitirira kulimbikitsa ubale wa maiko awiriwa maka pa ntchito za umoyo ndi maphunziro. Dziko la America limakondwerera zaka 250 pomwe dzikolo linayamba kudzilamulira palokha mchaka cha 1776. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lati likukhulupirira kuti ndondomeko yowunikanso chisankho cha chaka cha 2025 kumbali ya malamulo kuthandizira kayendetsedwe kabwino ka zisankho mdziko muno. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa adindo ona za malamulo. Lonjezo Nsodoka wafika ndi ripoti. Msonkhano ucho linga chake chinali kuwunikira mmene chisankho cha chaka cha 2025 chinayendera molingana ndi malamulo pofuna kukonza magawo ena. Izi akuti ndi mbali imodzi yokhwimitsira komanso kupititsa patsogolo ufulu wa dziko lino. Antalimanja ati bungweli lilenga maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa adindowa ndipo litulutsa ripoti lomwe lithandizire kukonzanso malamulo oyendetsera zisankho mdziko muno. Antalimanja ati ntchitoyi iwunikira magawo onse ofunika kukonza okhudzana ndi lamulo pakayendetsedwe ka chisankho komanso njira zina zothana ndi kusamvana komwe kumakhalapo mu nthawi ya chisankho. Chisankho chimayendera malamulo ndiye tikufunika kuti tiwunike kuti kodi malamulo athu anagwira ntchito bwanji ndokwanira mwina palipena sipamamveka bwino kuti pafunika pafotokozedwerenso. Ndiye msonkhano mmene uthandizira ndithu kuti tisinkhesinkhe zimene zizi komanso kuti ndi mmene kukambitsana kuti ayendere ngati pangakhale ma recommendations okuti commission ikoza kupititsa chitsogolo
cholinga ndichokuti tikhale ndi malamulo okwanira komanso ofikira magawo onse a zisankho. bungwe la UNDP ndilo limathandizira kuchititsa msonkhanowu. mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Roland Cole ati chisankho cha mu chaka cha 2025 chinaonetsa ufulu omwe dziko lino lili nawo. iwo anayamikira bungwe la MEC pochititsa chisankho chopambana ndipo atsindika kudzipereka kwa bungwe la UNDP pothandiza dziko lino kuchititsa zisankho zapamwamba. adindo ochokera ku unduna wa zachilungamo komanso mabungwe ena oona za malamulo ndiwo anatenga nawo gawo pa zokambiranazi. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. boma alipempha kuti liganizirepo kuthandiza anthu aulumali kutha kugula zipangizo zamakono zomwe amagwiritsa ntchito pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. mlembi wamkulu wa bungwe la Fedoma Amenad Zakaria anena izi poyankhula ndi wailesi ya MBC. iwo ati mwachitsanzo makompyuta omwe anthu aulumali osaona amagwiritsa ntchito ndi zipangizo zina ndi zokwera mtengo kotero kuti anthu ambiri aulumali sangakwanitse kugula. Zakaria anena izi pamene dziko lonse lapansi likukumbukira tsiku la zakufunika kwa zipangizo za luso lamakono zothandizira anthu aulumala lomwe ndi pa 4 June. aulumali amayenera kukhala ndi zida kapena zipangizo zowathandizira kuti mwina moyo wawo ukhale monga moyo wa munthu wina aliyense. So kukhala ndi zipangizo zimenezi ndikofunikira kwambiri chifukwa zimathandiza kuti ziphinjo kapena zokhoma zimene zimapangitsa anthu aulumali kuti asatenge nawo gawo m'magawo osiyanasiyana zichepetsedwe, komanso zimathandiza kuti anthu aulumali akhalenso ndi mwayi okhala moyo wapawokha. mukhoza kundikhulupirira kuti anthu ambiri aulumali amadalira anthu ena kuti mwina apeze chithandizo chosiyanasiyana, koma pakakhala kuti pali zipangizo zimenezi anthu aulumali amakwanitsa kupanga zina ndi zina mwayoka. ndipo mawu ake mkulu ona za anthu aulumali ndi anthu achikulire mboma a David Njaidi wati boma ndilodzipereka kuthandiza anthu aulumali kuti azipeza zipangizozi. iwo ati boma linachotsa msonkho pa zinthu zaluso zothandizira anthu aulumali komanso likugulira zipangizo zina zomwe azigawe msukulu kuti zithandizire pa maphunziro a anthu aulumali. Zoona ngati boma tili ndi mabajeti ena amene boma linakhazikitsa mwachitsanzo anthu amene akufuna zipangizo za maphunziro. Unduna wa zamaphunziro boma linayika budget ya paderadera yoti ithandizire nkhani imene yokwana 1 billion yoti ithandizire kugula zipangizo ngati zimenezi, komanso ku department ya disability kumene ndili director, komanso linayika konso ndalama zina ku disability trust fund zokwana 2 billion kuti zithandizire konso ku ntchito ngati zimenezi zogula zipangizo zosiyanasiyana zimene anthu aulumali amazifuna mwina ku maphunziro kapena kugwiritsa ntchito pa ntchito kapena pa ulimi ndi mabizinesi ndi zina zotero. nkhanizi zochokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. boma lati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linakhala lodzilamulira palokha. ndipo matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana ali ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania. takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Konsolo ya Mbewa yalengeza kuti igwiritsa ntchito ndalama zachitukuko cha madera za CDF pa ntchito zachitukuko zokwana 256 magawo osiyanasiyana chaka chino. DC wa boma la Nzimba a Emmanuel Bulukutu ayankhula izi pamene komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maboma ang'ono inayendera konsoloyo. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Abulukutu ati ngati konsolo ya Mbewa ndi okonzeka kuti ayambepo ntchito zachitukuko ndipo akungodikira ndalama kuti zilowe.
iwo ati boma la Mzimba lili ndi madera a aphungu 13 ndipo akudikira ndalama zokwana 65 billion kwacha, zimene mwa izo 46.8 billion kwacha ikhala ya chitukuko cha madera, 6.5 billion kwacha ikhala ya zitukuko zina, 5.2 billion kwacha ikhala yothandizira anthu kuti miyoyo yawo itukuke mwa zina. Amapojekti amenewo akuoneka ngati ndi ambiri koma si ambiri kwenikweni. Tikatengera kuti azikapangidwa pa constituency komwe kuli adindo komanso kuli kuzakhalaso kuliso maofficers athu omwe azikayendesa pa constituency. So mukazigawa ma constituency zikumaonekabe kuti si zambiri zoti chana ndizochepa ndithu kumangoti apapati kukhala ngati tazipatikiza. Wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yowona za maboma aang'ono a Edward Chileka Banda ayamikira konsolo ya Mzimba chifukwa choonetsetsa kuti ali okonzeka, koma iwo apempha makonsolo kuti achilimike pothandiza kutukula miyoyo ya anthu. Chimene tangofuna kuti munati apemphe kuno kunena kuti pakhale balance. Tikamati chitukuko si zimene timaona zokhaya. Mzimba uno ali ndi mwayi, tiyeni tiyang'aneni kuti kodi Mzimba kuti apange ndalama apanga bwanji. Anthu akulima tomato, anthu akuweta ng'ombe, akupanga mkaka, akumathirira, zimene zija ndi chitukuko. Chifukwa tikangoyang'ana mbali imodzi ya zimene tikhoza kumanga, anthu nkuwasiyabe mu mphawi ndekuti palibe chimene tikuchita. Ndalama za chitukuko cha Constituency Development Fund zikuyeneka kuti zigwire ntchito yothandiza pa zitukuko zatsopano komanso zina zoti zindayima. Imodzi mwa chitukuko chimene chinayima ndi ntchito yomanga maofesi atsopano a Mzimba District Council. Malinga ndi akuluakulu, ntchitoyi inayima mchaka cha 2020, koma akuti kubwera kwa Reformed Constituency Development Fund CDF zithandiza kuti ndalamazo mbali imodzi agwiritsire ntchito kumalizira chitukuko ngati chimenechi. Kuphatikizapo, konsolo ya Mberwa yati iyika chidwi chachikulu pa nkhani ya misewu, za umoyo, ulimi ndi zina zothandiza kutukula miyoyo ya anthu akumudzi. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Konsolo ya boma la Mangochi yakhazikitsa lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino adapereka kulamula kuti malo onse adzikhala aukhondo. Mlangizi wamkulu wa zaumoyo m'bomali wati konsoloyi ionetsetsa kuti lamuloli likhale lokakamiza kuti ntchito za ukhondo zipitirire kuyenda bwino komanso kuthandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Devil Ma ali ndi nkhani yonse. Potsatira lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika adapereka kulamula kuti adindo aonetsetse kuti malo onse monga ku ntchito, ku sukulu komanso ku misika ndi malo ena onse azikhala aukhondo, konsolo ya boma la Mangochi yatsatira ndondomekozi pokhazikitsa lamuloli kukhala lokakamizika kwa anthu onse a m'bomali. Poyankhula pamene amakhazikitsa lamuloli pa sukulu ya primary ya Makawa, mlangizi wamkulu wa zaumoyo ku konsolo ya Mangochi Achimwemwejera anati kukhazikitsa kwa lamuloli m'bomali ndi mbali imodzi yotsatira ndondomeko za boma zofuna kuonetsetsa kuti ntchito za ukhondo zikuyenda bwino maboma onse a dziko lino. Iwo ati konsolo ya Mangochi ionetsetsa kuti ikutsatira lamuloli poonetsetsa kuti nthambi zonse za boma angakhalenso za chitukuko zikugwira ntchito mosaphwanya ndondomeko za ukhondo zomwe zidakhazikitsidwa m'bomali. Naonabe kuti chinali chanzeru kuti president akhazikitse oda imeneyi chifukwa choti ndi oda othandiza kwambiri kuti ngati tonse tikusatira ntchito za ukhondo kuno ku Mangochi ndi kuti zitiyendera bwino kwambiri. So tiyesesa kwambiri kulimbikitsa ntchito za ukhondo zimene zimadera osiyanasiyana monga mukuza kuti ndi MHS zimadera osiyanasiyana. Tiyesesa mwina kuwalimbikitsa kuti mwina ntchito zawo za siku ndi siku azisesa kulimbikitsa nkhani za ukhondo m'madera omwe akukhala. Komanso mwina kandi misika tiyesesa mwina kukomana ndi makomiti a misika kuwalimbikitsa kufunika kwa nkhani za ukhondo m'madera osiyanasiyana. Ndipo mmawu ake mfumu Jowe yati lamuloli lakhazikitsidwa nthawi yabwino pamene konsolo ya Mangochi ikuyesesa kuthana ndi matenda akolera omwe akhala akuvuta m'bomali. Mukakhala aukhondo ndi kuti mapewa matenda. Choncho matenda akhala kuti palibe matenda m'mathupi mwanu ndi kuti mmagwira ntchito za chitukuko bwinobwino komanso mmatumikira bwinobwino. Komanso chifukwa choti matenda achepa, ndalama zimene timaononga pogula mankhwala zimakhala zochepa.
ndipo ndalamazi zimapita kukagwira ntchito zina. Choncho tikupempha anthu atsogoleri tonse kuti tiyeni titenge udindo umenewu oonetsetsa kuti m'misika mwathu, m'masukulu mwathu, m'malo mwathu, monse m'manyumba mwathu ndi monse mmene timakhala mukhale mwaukhondo kuti tipewe matenda. Akuluakulu ochokera ku nthambi zosiyanasiyana monga za boma, zachitukuko, mafumu komanso ndi anthu ena anayamba zochitikazi ndi ulendo wa ndawala omwe anayenda kukafika pa sitolo zapamakawa pomwe anasesa. Mtsogoleri wa dziko lino adakhazikitsa lamuloli pa 1 March 2026. Dave Uma, MBC, Mangochi. Bungwe la Malawi Red Cross lapereka thandizo la ndalama kumanja okwana 350 ochokera ndera la Mfumu Kapichi m'boma la Mangochi. Thandizoli ladza potsatira ngozi yakusefukira kwa madzi omwe anaononga nyumba komanso katundu osiyanasiyana mwezi wa Machi chaka chino m'bomali. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Ito yofikira anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi m'maboma a Mangochi ndi Chikwawa ikuyembekezeka kufikira mabanja okwana 850 omwe katundu wawo anapita ndi madzi komanso nyumba zawo kuonongeka. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Red Cross Society, Louis Tobe Solomon, kudzera mu ntchitoyi banja lililonse likulandira ndalama yokwana 120,000 kwacha kwa nthawi imodzi kuti lithandizike. Ndalama imeneyi ndiyoti ikathandizire anzathu amene anakhudzidwa kwambiri kuti akathenso kubwezeretsa zomwe zinaonongeka. Famadzi amene atabwera anaonongena manyumba, timalata, timaudzu tinasasuka, ena akagule tima plastic sheet komanso mwina zina ndi zina ziwiya zina zomwe amagwiritsa ntchito pakhomo. Sitinayikepo lamulo lina lililonse kuti akagwiritsa ntchito motani. Tangu alimbikitsa kuti akaonetsetse kuti zovuta zonse zimene mwina zimawaphinja malingana ndi ngozi imene agwera azithetsa. Mawu ake mkulu woona ntchito za chitukuko ndi maplani ku khonsolo ya boma la Mangochi Aganizani Nkhwazi ayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society pothandizira khonsoloyi ntchito yofikira mabanja omwe anakhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi. Malingana ndi Nkhwazi, mabanja opyola 9,000 ndomwe anakhudzidwa kwambiri ndi ngozi boma la Mangochi. Limeneli litithandiza kuti anthu amene anakhudzidwa pa ngozi imeneyi athandizike. Monga mukudziwa inu zomwe zinaonongeka ndi zinthu zambiri kwambiri, komano chifukwa chokuti ngati boma mwina silingakwanise kuwapasa china chilichonse chomwe akufuna pa nthawi imodzi, koma 120 yomwe mabanja amene akhudzidwa watanandire tsiku la lero ithandizira kuti apeze poyambira kuti mwina apeze zina ndi zina zomwe zikusowekera pa moyo wawo. Bungwe la Danish Red Cross lapereka thandizo la ndalama zokwana 171 million kwacha kuti zipite ku ntchitoyi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Ndipo munkhani za masewero, matimu a dziko lino amasewera ampira wa miyendo a anyamata komanso asungwana akhala otanganidwa mawa pomwe ali ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania. Flames ikusewera ndi Ethiopia ngati njira imodzi yokonzekera masewero opeza malo mu mpikisano wa AFCON, pomwe Scorchers ikukonzekera mpikisano wa WAFCON. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Praise Majawa. Flames ikumana ndi Ethiopia loweruka ndipo matimu adzakumananso lachiwiri pa 9 June. Pa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON, Malawi ili mu gulu B limodzi ndi matimu a Egypt, Angola komanso South Sudan. Mphunzitsi wa Flames Kalisto Pasua wati masewero wawo agwiritsa ntchito pothana ndi mavuto omwe akhala kukumana nawo kuphatikizapo kuvutika kugoletsa. Matimu anakumana komaliza mchaka cha 2023 mu mpikisano odzigulira malo ku AFCON ndipo matimu analepherana posagoletsana. Pa masewero asanu ndi atatu omwe akumana matimuwa, Malawi yapambana masewero atatu, Ethiopia kamodzi, pamene masewero anayi anafanana mphamvu. Timu ya Scorchers ifunitsa kuti ibweze chipongwe chomwe inalandira kwa timu ya Tanzania pogonya ndi chigoli chimodzi kwa adu lachitatu lapitali. Timu iyi yomwe mphunzitsi wake ndi Love Mofaziri igwiritsa ntchito masewero apokonzekera mpikisano wa AFCON omwe uchitike mdziko la Morocco mwezi wa mawa. Kunali kuponya kana kuona kuti be mpira timona ngati uli chigoli komano chigoli chije mpira upira kumbali, so tikene kwakoza mene kwa nguvungwa basa confidence and palibe limit yaikulu inetenga bwelese apatifungwa basa confidence. Pamene anyamata ndi asungwana dziko lino ali muliyenda,
anthu okonda masewero mdziko muno ali ndi chidwi kuti adziwe ngati matimu ali bwino kapena ayi. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tentonenso mitu yake. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linakhala lodzilamulira palokha. Ndipo matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a Nyamata komanso asungwana ali ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi nzanga Yusavita Wilima, tikufunirani usiku opambana mwakoma nonse.